Comitau contra sa reforma Costitutzioni. In su Sulcis est nàsciu in manera ufitziali su comitau po andai contras a sa reforma costitutzionali chi su guvernu Renzi est lompendinci a innantis. Ddu cumponint arrapresentantis de importu de su logu, su cunsilleri regionali de Fortza Italia Ignatziu Locci, su cunsilleri comunali nou de Carbònia Daniela Garau e Andria Tunis, vice sìndigu de Narcau, Rossanu Loddo, cunsilleri comunali de Portescusi, e Simoni Saiu, cunsilleri comunali in Gonnesa. Su mali famau DDL Boschi punnat in pagu fueddus a propassai su bicamaralismu perfetu, est a nai ca oi Càmara e Senau tenint is matessi tareas intamis chi, cun sa reforma chi passat, su Senau s'aiat a redusi de meda e s'iat a furriai che a rapresentanti de is regionis. Perou in su matessi tempus ddoi iat a essi unu desechilìbriu de is poderis in favori de s'esecutivu. Boleus informai is tzitadinus asuba is acontèssidas chi no connosceus a palas de is mudòngius a sa Costitutzioni chi su guvernu de is no elìgius de Renzi bolit imponni cun stratagemas, afrimat Ignatziu Locci. Pedeus s'agiudu de dònnia tzitadinu po una mobilitada chi firmit su trèulu de su cuadru costitutzionali nostu, sighit su cunsilleri de Fortza Italia, chi serrat narendi, a amparai sa Costitutzioni est unu doveri e eus a firmai custu mudòngiu sena sentidu cun cantu fortza teneus. Chini bolit prus informus podit oghiai su situ www cumitauposunou puntu it innui ddu at totu is arrexonis de su nou spricadas a craru. Cunsillu Comunali de Carbònia. Su Cunsillu Comunali nou de Carbònia si nch'at a collocai martis cincu de su mesi axrolas a is cincu e mesu. A pustis de averiguai is cunditzionis de elegibilidadi, sa sìndiga noa Paola Massidda at a promiti e presentai sa scuadra de assessoris cun is chi at a amministrai sa tzitadi in is cinc'annus imbenientis. Unas cantu boxis in meritu a chini at a cumponni sa giunta in giru ddoi funt. Perunu nòmini seguru, mancai narint chi sa sìndiga iat a bolli fai un'amesturu intre is cuntzilleris elìgius e unus cantu tènnicus. Po su chi pertocat s'assessorau a su bilàntziu, anca nd'est bessiu su nòmini de Danilu Piano, giòvunu cuntzilleri de sienda in Carbònia. Iat a podi capi in sa giunta finas Càrula Mario, sa cuntzillera giòvuna chi at pigau prus votus de su Movimentu Cincu Steddus. Custa eletzioni at rapresentau unu passàgiu stòricu de importu mannu po duas arrexonis, sa primu ca po sa primu borta a pustis de setant'annus su tzentru-manca at a essi a sa posta. Su Movimentu Cincu Steddus difatis at bintu su ballotàgiu de su dexannoi de su mesi de trèulas otenendi giai su sessantadus po centu de preferèntzias e duncas una majoria prena. Sa segunda raxoni, su de essi sa primu sìndigu fèmina in sa stòria de sa tzitadi, una cosa est segura, donada s'ora de crisi econòmica manna de su logu, seus in pensamentu po chini at a guvernai Carbònia in is cinc'annus chi lompint. Bandu regionali agricoltura. Est in lìnia de unas cantu dis in su situ internet de sa Regioni Sardigna su bandu Terra a is giòvunus, cuncordau de s'Assessorau a s'Agricoltura, sa Presidèntzia de sa Giunta regionali e s'Assessorau a is Enti localis chi punnat a favoressi su passàgiu generatzionali in agricoltura e a torrai a populai is àreas ruralis de s'ìsula. Funt setixentu is ètarus de terra sbòdia de propiedadi de sa Regioni Autònoma de Sardigna e ddus ant postus a bandu in undixi lotus, cun un'arrendu agiudau po cuindixi annus chi si podit arrennovai po un'atra borta sceti. Po ndi scì de prus, si cunsillaus de castiai su videu de promòvida chi est in su situ de sa Regioni Sardigna. Bandu Lìngua Sarda. Ant publicau is bandus po s'impreu veiculari de sa lìngua sarda in is iscolas. Sa Regioni at postu seticentucincuantamilla eurus po is progetus. Po si nd'apoderai torra de s'identidadi nosta, tocat a partì de sa scola chi est su tzentru de sa polìtica linguìstica nosta, at nau s'assessora a sa pùblica istrutzioni Claudia Firino, e seus incurendisindi meda de s'imparu in is iscolas de dònnia òrdini e gradu. S'annu passau, po nai, eus finantziau po sa primu borta dònnia progetu idòneu. Is dimandas de partitzipada e is documentus chi abisòngiant tocat a ddus presentai intre su trinta de cabudanni de su duamilasexi.